Ilonggo mikropono ubusayra sa 3 tournament. Ika-4 na nga battle subong hapon. K. White versus Vincent. Ginawad para sa birada nila. Shoutout gali kay Kap Rudiber Hungko para sa sport development. Check niyo yung page niya, Rudiber Hungko Senior sa Facebook. Dito na pagpadugayon, rapper sa wala pakilala. Check kay White, why na shoutout? Check. Vincent, okay. May shoutout. Nagdaog sa toss coin si K. White. Gipili ang mauna si Vincent. 2 ka minuto nga birada para kay Vincent pamatayan ta. Round 1 game. Bro Martin, gingaan mo gid kusang problema. Pero subong ang kontra ko lumas problemado pa ni sa itsura iya. Game, ang uyab nga taga Palapala, ang si Jab ang nagrutsa pero ikaw ang nagtira. Ang tawa bala. Ikaw taga Palapala nga si Jab ang nagrutsa. Kag pag-battle nyo nga 2-4-2 ni Jab kag ni Alas, ano hambal mo kay Alas? Importante gwapo sa. Naisa kaya kay manlaway ka. Ang pangta subong, Dorusi lang nga motor kontra sa Mio Sporte. Iurusi ka nga motor. Kay nami ka lang sa gwa pero laway ang sulod mo. Ako, Mio Sporte nami ko sa gwa kag nami pagidya ang sulod ko. Ang Rusi do pareho lang nasa imo nga pagkatao. Nami ka sa gwa pero laway ang bilog mo nga pagkatao. Laway ang bilog mo nga pagkatao. Time. Gina ko na? Yo, check. Ako na? Pasi nagtalang ka? Tanong mo blay mo purma puta do sunoy ka. Gaguro battle di mo katuan, di ka di magsimba. Yo, check. Sa way ko pagsipot ligad, may dugang ka nga ang gulo. O di ko magbalibad. Tamaan di ka sala ko to pero hindi ko gabalibad. Tamaan ka sala ko to pero hindi ka di magpalapad sang imong papel kag magpadako sang imong ulo kay way ko yan naanad nga di ko pagpatamaan ng kontra ko. Sala gid tuligad. Pero ano ta na abi? Kinahanglan ta mag-move on. Timing gito tanay bago matapos ang 2020 may duwa ko kapalat yon. Pero sige lang. Simo ko ipaupok. Sobra isa ka tuig way ko kabaten. Kung sa sex pa natigang. Ay salita. Pero sige lang. Simo ko ipaupok. Sobra ko isa ka tuig wala ka batel. Gani simo ko niyatag na tanan. Kung sa sex pa natigang pero ang inyo kung sa sex pa natigang kaso ang inyo nga ginlatag. Do karne nga hilaw gani. Kaso ang inyo shit. Kung sa sex pa natigang. Kaso sa akon pagbalik, biskan hilaw man ang ginlatag. Dumunay ni nga basa ako lang ni malamon di ko mangatag. Sa una nga battle. Check. Sa una mo nga battle, naperde ka dayon. Pero proud man sa gyapon. Tapos dayon niya pa-post. Huwag mo gid gin-analyze. Ang gwa mo do babae nga gin-ghost pagkatapos gin-virginize. Yo, check. Pagkatapos gin-virginize, gusto ko mag-apologize sa mga host kag organizer sang ligad nga event tungod sa way ko pagsipot. Gusto ko mag-apologize tungod sa way ko pagsipot. Check. Ari na tabi. Makadto na lang ta sa miga mo. Ang maagyan mo di sa akon subong, sobra pa sa COVID-19. Alpot na miga mo sa edad nga 13. Alpot ni miga ya, edad plan 13. Pag nag-invite siya sang lalaki, nga ang edad 18. Yes, 18 mga sir. 18 years old, older than her. Puta, sala pa ko ng English. Wasak na sa katama, sa edad nga 14. Ikaw virgin ka man Japon, sa edad mo nga 17. Puta ka lang agid sa imo. Kung nakita mo ang eskema ko, gapalibot lang sa tin, biskan freestyle lang to, ginapabalo umiga mo kanto 10. Gaano ka di man? Guro, membro ka sa mga gasimbang gabi, tapos ang suksok, football jersey. Yo, time. Alpot ko numiga ko, hoy patayo ya, imbento storya, wala ko ya miga. 17 ko, gago 14 pa lang ko yan. Game. Sang giray letra, damo akon nga problema. Kagisa pa, nag-away akon nga pamilya. Pero nagadto ko to ya para sa mga tao. Kaya bis kan magawahanon ng kode, kay hindi ko yung ginatawag nga prinsipyo.
Oo, wala. Kag ikaw lang battle MC nga hindi ko ay. Padayon ah. Hindi ah. Ay, Yo, check, round 2. Punta mo lang tubuya mo. Sige, freestyle lang ka bro. Kaso may nadugduman pa kong linya, istorya ko na lang kabuwi mo. Istorya ko na lang kabuwi pero Tagalog na eh. Hayaan yung ikwento ko ang talambuhay ni Vincent. Sa isang bayan sa Iloilo, di ko alam ang taon kung ako ba ay sigurado. Isinilang si Vincent. Malusog pero di gwapo. Sa laki ng ilong mo napapagkamalakang engkanto. Habang pinagbubuntis siya ng kanyang nanay, ang kanyang nanay nagsasabu pa. Kaya si Vincent pinanganak, pulang-pulang mata. Tang-ina ka. Ngayon, kahit ganon, yung tatay ni Vincent tuwang-tuwa pa rin sa kanya. Palagi ang patotoy mo kinikis niya. Kaso si tatay mo medyo nainis. Nahalata niya yung patotoy mo hugis patulis. Tang-ina ka. Gusto mo upakan kita? Pero sige na lang, makadto din sa freestyle, kayambal mo, rapper ka. Rapper nga ga-practice, mag-rap sa dalong tubig. Puta, gasalong pa. Ano kasi Muhammad Ali kung sa boxer? Pagkatapos si McGregor kung sa UFC fighter, pero ining McGregor, maubsan mo na dyan punangin pagkontray na si Mayweather. Boss bitch, ang bata ng gamon. Yo, round 3 na. Ikatatlo ko si mga tira. Puta, lakat di ba natupad ta do pareho lang takaduwa nga height ya. Ang color mo, Lodi Windy. Ah. Time tayo. Sorry. Ay puta, round 3, wag kagin bambal? Kano na lang ko na ako ni Wakal? Ti, kay mo na lang, nag-ipos ka na lang, may ipos na lang ko. Istoryahan ta lang natabo sa bed subong bro. Puta, ngambal nyo gina. Side out, nagtalang gid kami. Tinglain nyo ang location. Timano pa kami be, why na kami option? Masunod na lang kami di puta, bi ko gani baya kung bulion tapos ikaw grade akong tiraon. Bong agago, gisi mo nga bata ka. Nami ka bakulon, yun di puta ka. Kung nakaprepara lang ko guro, ang butso mo kung ano ka. Pero sige lang, di na ito magamit. Ano gagamoy niyo pamilya? Huwag ka kabalog pong ulay sa akong papa. Gimbo, di puta, pag sumbag ko siya mo na. Gisipa ko pagin mo to. Huwag ka kabalaw, nagkalalato lang iya ulo, ginisip iya bukol. Puta, wala mga pito. Sige lang. Ibidyo lang kita mayo. Jomar. Pero wag kita kontsura. Abisan ka freestyle ako di subong. Ang bata ako nga kontra. 14 ka pa lang. Puta, hindi ko ba si makasuhang ko si mo ya. Time. sakit. Ilonggo mikropono, Busayra sa 3. Key White versus Vincent. Ginaod para sa mga birada nila. Boto Kaurado, 5-0 para kay Key White. Judges, Yo, as St. Jay, yung boto ko si Kay White, all 3 rounds. Siguro mas medyo pressured ang si Vincent. Para kay Kay White, medyo may stumble pero at least nakabuya sa punches. So, 3 rounds Kay White. Yo, ang Kay White versus Kay White, boto ko kag parehas man lang sila nag-stumble kag may arak man nga kulang pero mas lamang yapon si Kay White kay bis ka nag-stumble sa nabawi sa freestyle. Yo, Brian, yung boto ko si Kay White. Huwag sa kawakal. Wala na. Yo, si Jay nag-iisa, Kay White. Yung boto ko si Kay White, all 3 rounds. Kay bisan nag-stumble sa turong bata, bagwanon. Pero sige lang support tayo ako. Kay White.